Aquí nos encontramos en la calle Cajigá, realizando la reparación de una tubería de 6 pulgadas de PVC, la cual explotó por la presión del agua. Gracias a nuestro presidente Nicolás Maduro, nuestra gobernadora Johanna Sánchez y nuestro alcalde Wilson Coy, de manera inmediata fue restablecido el vital líquido en el sector por la reparación que se está realizando en esta hora. Seguimos trabajando por Cagua y Bellavista, contigo por Sucre.